Media kiching rokno belai no hambai. Chwng tini sarwi, chwng omo press meet ma khlai laimani karon khe omono kaisa no. Chwng lai thangnai o kila bisi o kisisa gotona wng laikha. A gotona ni marphote chini YTF ni warriors borom gwnang Kiran Kumar Jamatia no tini court o twlangkha. Tini court o bail wngnai ni hwnwi rohormani, phiyaba bibhinno karone bono bail khaiyawi bono kwcharwi narwkha, atok khaikha. Amoni bisingo atok khaithani o chini Killa thanani OC boni galti baino tini ei obostha wng thangkha. Omono ang koinai chwng jora kisisani bisingo bono phiyogwi manya hwnkhe chwng je phiyokya sak chwng Killa, pura Killa Bagma elaka o chwng chini YTF rokni bisingtwi YTF rokni saktharmang bai chwng tini YTF warriors no dakti dakti phiyok manya sak jora chwng onirdisto kalni bangwi Killa elaka no bon dakhokha chini YTF ni bisingtwi. Amono ang chini Bagma Block Committee, TWF tei jotono chini somogro chini elakani jotono support khaiwi no chwng tini press meet ma khlai laikha. Chwng khnani simi no chwng je yoya sak jora chwng bondo khaijai chini Killa elaka no. Hani bangwi press meet ni bisingtwi ang koinai chwng kebo bai chwng kuno kena ari kwrwi, phiyaba chwng chini kaisani uddesho chwng dakti dakti chini warriors no phiyok tongphainani bangwi chini OC sahab tei chini official ni je kormokorta tongnai borokni bisingo no chwng pressure tongnai. Chini gota chini Bagma elakani chini Killa elakani chini office adalot no chwng bondo tongnai, taino haiba chwng chini warriors bono dakti dakti phiyok maya hwnkhe chwng onirdisto kalni bangwi chwng tini joto pal khe salaiwi boselaiwi chwng tini siddhanto najak, omono tongnai chwng jeswk yoya sak chini Killa elakani kwbangma chini office rok chwng bondo khainai. Ar bono karwibo chini bishesh tongnai chini rugi tei poder por onusthan rok tongnai chini kailai panda rok, omo hai rokno to chwng naiwi kaham khe rohornai, phiyaba bono karwi chwng office rok pura puri no bondo tongnani bangwi chwng khnani simi lamokjaknai. Ani bang koinai elakani somosto ongso borok rok jotono sohojogita khaidi, jate gondogol wngya natwi. Jodibo chwng khna kono karone gondogol wng thangkhe omo OC sahab ni dayi tongnai, taini hwnba boni bisingtwi ni ei gotona wngkha. OC sahab jodibo santi bai bai khainani hinkhe dakti dakti no chini o warriors no dakti dakti nokharwi twi phainani wngthung, chini bail khairwi twi phainani wngthung, omo bono chapiyokmung ma tongnai. Aswkno hambai.